Sékai ludang na, sékai mé asina ngo émílo maibo kabegdang émna. Kama mílo sékai mé aro aipé ngo émílo kabila pam. So guys, appíng kumríksudung, ngo Krishna Kanta Mili bí, Rangoli Ami YouTube channel sopé. Silokké video sé eko bikhesh karon kamang, tekomsin, dusti bí luka je, dusti, aipé moimílo kapila kosto danto odok, doying kajoko lubite émdak, to ngosin édíko kinmang aipé manam dok, doying édíko kinmang, édíko kindan édém lubipé baru. Aipé manam do hoise akon délang, akon dok aya délang, akon dok aya dé mili munsup lagi odokké akon dok agom sin akon dé tatpai aipé mamílo odok akko ko mab lage, ene 10jon 20jon ko mala to labh nai. To aipé mamílo akko ko mab lage, bulgom na mab lage, sijon turjon pé émna. Odokké ene aru kisuman ভাল পোৱা নামতে relationship do dudak, to édém bulum enekua solik bad de. Jodi bísin nom aipé madak mílo, bímmo mato odokké bíyé nom jodi aipé mamílo, এইটো তো কেতিয়াও love success নহয়। To séko bí nom bígom na aipé madak jin, bím aipé mato. Karon odokké nosin এতিয়া চেষ্টা কৰি আছে, চেষ্টা কৰ, কষ্টৰ ফল সদায় মিঠা émdak, এদিন নহ'লে এদিন এনেও মিঠা হ'ব। To édíko nopak, oko ager gera dusin édém gerpoto, odokké taniyé, jibonor lambénam lain supamílo émpéi konéng padak, dekko konéng padak. To tani dé aila dumílo aidak, agu aisumílo aidak. To odokké karon aipé manam dé putula soman nama mato, odokké aipé mamílo sémpinam mab lage je koné sin bímmo émna mab lage, koné sin bígom na mab lage. Édémpinam aipé mab lage. Odokké ene nogu aipé manggela jodi koné dé no aipé mam édém time pass কৰি তো লাভ নাই ন, এইটো কেতিয়াওতো love success নহয়। Sékai ludang na, sékai mé asina ngo émílo maibo kabegdang émna, kama mílo sékai mé aro aipé ngo émílo kabila pam. Édémpé agom ko kadak. To lubidung dusti, sé video sé only dusti lagapé bonai binam pikang, to onyo user kídém sin ludung, ngo maima mayoka, sémpinam ludang émna, to dusti bí lukang je, ajoko video bonai gel lubite émna, to dusti lagapé video sé bonaidung. Dusti, jodi koné dé nom jodi mabo mamílo bad diya. Edin nohole edin émpéi nomsin, Isor bí nom maboné koné ko émpéi pai. To bad diya enekua suali. Émpéi nomsin maboné ko pai. To silokké video dém sadalong madu, Mising amurui. Odokké jodi ngok channel so anupé kala dungai mílo like, comment, share and subscribe.